Imklimso pen Humtili. Corner nangtolo yo. Oh. Yang itu. Na Imklimso atum non amonit kimi si ko yo. Laso apotsi cheton-o-edetlo. Na phong tong thu dan oi. Hamo! Goal! Goal! Imklimso atum goal ni lo yo. Goal ni lo. Umtili goal ni pen rem pon bomlo. Nala. Terika. Nang kelang ya atu ya kamu. Nah, kamu goal gaji boleh. Sasi buntu. Nah, santar pun. Kelang. Bola lo nah. Free ball. Ne thap chok. Kene bang na free sei la kamoson yo. Avelo. Ela free sei lo ti. Abat akeng pen lagi long ita kali. Imklimso atum nangtolipo. La klim, Imklimso atum hana rem bo bisar la ya. Kethom thi ba. Yo. Yo. Oh. Oh, bala. Oh, kola, pachon la mes la ko ya. Thek, thek ni la yo. Thek. Sta langmechet lo he. Sis, langmepiklo, hapu atum le, wing atum le. Pura pute. Final point ya. Final lo. Itum ya. Ai, ai. Ini ya IPL system ini. Final deh, first round match ini, opening match, first round ini. Quarter final lah. Direct quarter final lah. Mana lah, sini just tindak na. Wah, yang klub tu bang acang lo ya. Practice, practice, tik bang tu tu. Latum ya, kuning final situ tu mau. Ini siapa sini? Tuno ko. Ini tu ni apa ni? Juga dak ekta seat khali alo bang. Dor kom bang si ticket kan ini lo. General minta. Hai, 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 hai. Halo. Pass phin nang pule laphan. Hey. Nangkelang ni ke. Non ne, kirian tu be tu kangbong ne. Kalang. Sab ta inglong player yang sih.